Hello, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Nigimna da·alde poraichimangba matric-ona mangmangde ingipako ring·atna am·enga anga gitko. Poraie dongjani kri indaka gitrangkosa ade an·tangde namnikbatajok, maina a·ronggani mande ong·ani gimin indakgipa gitrangkon ga·sue nikbataia, uni gimin ia indakgipa gitrangkon ade pantimitingonin namnika, da·ona kingkingba namnika. Hai, niangtokna. Poraiachim angaba matric-ona mangmangde, chu·sok pa·na man·jaisa gimin da·paljok. Bapa dongpitiode gana rongpen gitalko da·ode jikimdebajok, sikkosan dongjok. Sada wa·chongpaleba anga, anga alduna nangjok. Gomindako paleba cha·laigenok. Bapa dongpitiode gana rongpen gitalko da·ode jikimdebajok, sikkosan dongjok. Da·alni git ianon bon·aijok, nigimna nisoenggipa sakantikon angni video-ko nienggiparangko anga mitelbea aro kusiba ong·a, nigimna saobarang gital mande ong·genchim ong·ode, like ka·e, share ka·e, aro subscribe ka·emna ua gantirong dakgipako sikdepemna all dakgipao donangpachina sakantikon mol·molatenga, nigimna gimikkon chon·kame anga aganatenga, gimikkon mitela.